Ib ob peb. Tub ntsuag, txawm hais tias txiv neej yuav muaj puv ntiaj teb los yeej tsis muaj ib tug twg kuv yuav nyiam li kuv nyiam koj. Es txawm yav tag los koj saib kuv zoo ib yam li tus me nyuam yaus xwb los kuv yeej hlub koj tiag tiag. Kuv tsuas ua txhua yam txhawm txoj wb txoj kev hlub thiab ua txhua yam kom kuv tau hlub koj xwb. Koj hais tsis no na. Cab kiag lub kaus mom ya plho kiag xwb. Puab tau. Hnub no peb mus thaij movie na, peb thaij ntawm tsev xwb os. Ntuj. Ib ob peb. Tub Kooj, kuv thov koj thiab os, koj txawm yuav tau kuv los koj tsuas tau kuv lub cev xwb, koj yeej tsis tau kuv lub siab. Ua neej yeej tsis sov siab li, thov koj cia kuv mus raws tus kuv hlub os. Siab Yaig, koj tsis tau thov kuv lawm, txawm koj yuav thov los tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm. Tub Ntsuag. Nej xav puag loj loj niag khib khib tshwm li. Yuav tuag yuav tuag li lawm. Mob siab yuav tuag yuav tuag yuav tuag li tiag. Tus poj niam kuv hlub npaum kuv lub tsheb mas ntshe os, tus poj niam. Tiag, kuv pom mas lawv cov txiv neej mas lawv hlub lawv lub tsheb tshaj lawv tus poj niam tiag. Ua yog es kuv nyob no koj ntshai kuv os. Ib ob peb. Tub Kooj, kuv thov koj thiab os, thov koj tso kuv mus. Koj txawm yuav tau kuv los koj tsuas tau kuv lub cev xwb, koj yeej tsis tau kuv lub siab li. Ua neej yeej tsis sov siab qhov twg tuaj li, thov koj tso kuv mus. Siab Yaig, txawm koj yuav thov kuv npaum cas los yuav tsis muaj nuj nqis lawm. Hnub no kuv twb yuav tau koj lawm ces kuv yuav hlub koj xwb. Tub Ntsuag. Tsuag, koj cia li tsum na. Ob tug. Ob tug. Ua cas ne, ob tug. Ob tug cov poj niam ua ntej. Koj tias ob tug cov kuv poj niam ua ntej. Ua tau. Nyob zoo Ntsuag. Tsis ntshai li los mas. Tsis ntshai, tsis ntshai, tsis ntshai. Ib chim xwb, kuv muab ib chim xwb. Txhob los ze ze. Tsis ntshai mas. Txhob los ze ze. Maiv twb tsis muaj. Ua, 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 mas tsis muaj kab mob li os, noog koj npe xwb. Kuv npe hu tias Nrog Sis Nab no. Nrog Sis Nab los? Ces koj yuav ntshai kuv lawm. Kuv ntshai muaj kab mob xwb, kuv lub npe hu Nrog Sis Nab, kuv nyob tom lub zos Minnesota, Minnesota. Minnesota los? Nej puas nyob tom lub zos Minnesota? Minnesota. Kuv twb tsis paub nej lub zos ko a. Koj lub zos Minnesota. Kuv lub zos los? Kuv lub zos Minnesota. Minnesota. Ua cas koj lub zos yuav hu Minnesota no? Kuv npe hu Nrog Nab xeem Thoj. Kuv nyob tom lub zos Mis Xaus tsis tas tuaj. Mis Xaus tsis tas. Kis kab mob. Nyob zoo me nai. Kuv lub npe hu tias Nrog Nab no. Es koj lub npe hu cas na? Kuv lub npe hu Lis Lis Lauj no na. Lis Lis Lauj los? Lis Lis Lauj zoo nkauj na. Zoo thiab. Tus ntawm no thiab. Nyob zoo. Koj puas ntshai kab mob? Txav deb deb muaj kab mob. Tsis ntshai li los. Koj hu li cas na? Tshwj Xeeb Vwj los? Ua cas li kuv paub tib si yog sua. Kuv qhia rau nej, tus no yog Tshwj Xeeb Qis na, tsis yog Tshwj Xeeb Lauj na. Tshwj Qis xwb, tsis yog Tshwj Xeeb na. Tshwj Qis, Tshwj Qis. Es tus no yog kuv tus nas loob nas xws li pij. Nas loob mus tas koj tsis ntxuav muag ne. Tus no yog leej twg? Tus leej twg? Tus no tsis paub. Tus leej twg? Tus no yog, tus no Nyiaj Vaj. Nyiaj Vaj los? Nas loob nas xws pij los? Koj thiab. Txhua kuv koj thiab los? Tus no Xoo Taum los? Hu Xoo Taum los. Xoo Tuam los tau, Xoo Taum los tau. Nyob zoo, saib los saib peb Ziav Movie na. Saib kuv koj, kuv koj. Nej saib seb peb ua li cas na. Tab tom saib na, peb mam saib. Nyob zoo, tam sim no kuv kom thaij los nws pheej tuav nkev tas kawg xwb na. Ua li cas? Koj ua tsi? Ne ne. Ib ob peb. Tub Kooj, kuv thov koj tso kuv mus thiab os. Koj txawm yuav tau kuv los koj tsuas tau kuv lub cev xwb, koj yeej tsis tau kuv lub siab li. Ua neej no yeej tsis zoo siab, thov koj tso kuv mus. Siab Yees, koj thov kuv los yeej tsis tau dab tsi lawm. Hnub no kuv twb coj koj los dhau kuv taw rooj lawm. Txawm koj ciaj thiab tuag los nws yog kuv neeg yog kuv dab. Siab Yees, tam sim no Siab Yees yog kuv poj niam lawm, koj cia li tsum na. Ob tug, neb mus qhov twg lawm? Neb tuaj coj tus ntsej muag ntsuag no mus tsev sob. Ob tug, tawm tuaj los mas. Yog peb. Tub Ntsuag, koj tsis txhob nyuaj nyuaj siab lam puas tau. Kuv tus niam laus nws mus ua neej tsis yog mus ua si, nws mus tag ib sim lawm tiag tiag. Es koj tsis txhob nco nco txog nws lawm mog. Koj yuav tsum nco hais tias nws haj tseem tshuav ib tug neeg hlub hlub thiab nyiam nyiam koj heev os.